this desert climate that has all the plants that I saw growing inside, growing outside. All of these plants that didn't grow in the cold climate, the sandy soil that makes your trees grow tall and green, but nothing that thrives on very little water. So it was there were two worlds, two different worlds, two continents and one garden. Then one day I was introduced to a Japanese supermarket, and some little sellers would stand in front of the market and sell some plants and some odd fruits and vegetables that they didn't sell inside the store. And one of the men had a little Buddha hand lemon tree. It was maybe 3 feet tall, but it did have a couple of Buddha hand lemons. The Buddha hand lemons have these very, very long finger. They're called finger lemons. And I don't think I had any hesitation about whether or not to get that. It was just I had to get it. There's not much in nature that doesn't wilt. Wilt. So funny. Qui se fane pas en dehors une semaine, en dehors quelques jours. Très peu dans la nature. En tout cas, il y a cette attente d'avoir quelque chose qui est très beau à regarder. Un tout petit citron qui a l'air presque parfait et puis qui se développe en quelque chose de tout à fait particulier. Un citron qui est parfois très rigide, ou un autre qui est rebelle, où les tentacles ou les doigts sont tout à fait ouverts. Et à ce moment-là, on peut choisir de cueillir avant qu'il se soit tout à fait développé ou après qu'il ait passé son rébellion. On peut mettre son ongle dans la peau du citron et garder la peau en dessous de son ongle pendant des jours et ça sent bon. On le met après dans le living et pendant qu'il se dessèche, l'odeur qui reste dans la maison est vraiment incroyable. C'est vraiment un enchantement. Un enchantement qui dure longtemps. The lemons, I never really counted how many fingers they had. It would always be quite a surprise. There was a long expectation, a lange afwachting, een afwachting van verschillende seizoenen, van kleine bloemen tot schattige baby citroenen die bijna volmaakt waren. En dan ene keer dat ze begonnen te groeien, verdraaiden ze zich compleet. Echt het meest eigenaardige van de natuur. Hoe één boom zoveel verschillend fruit kon hebben. En een heel mooi geschenk. En je moest volledig open zijn aan wat er ook zou groeien dat jaar. En je kon ze dan groen plukken of je kon ze dan heel donkergeel plukken. En soms gingen ze echt open, gelijk inktvissen. Soms leken ze erg op een inktvis. Met de heerlijke geur. De geur waar je nagel in kon steken. En de geur bleef onder je nagel. En dan kon je je vinger dicht bij je neus houden een hele dag met de geur rondlopen. Het was echt een mooi,
een mooi lentegeschenk. Want in de warmere orde was het lente als ze begonnen te groeien. En dan was het nog meer een geschenk, want het was geen citroen dat me dan ging gebruiken in een taart of... Ja, men kon het gebruiken voor een taart, maar het was gewoon veel te mooi om in een taart te gebruiken. Ik zette ze op de schaal en bekeek ze en het hele huis begon te ruiken naar de heerlijke citroengeur. Fris, echt fris. En zelfs dan waren er nog verrassingen hoe het hele verwelkingsproces, het verschrompelen van de mooie vingers en toch die heerlijke geur die achterblijft. Die blijft zweven in de lucht. En hoe een geur zo lang kan rondzweven is onwaarschijnlijk. Dus het is een beetje gelijk... Het is een beetje een vergelijking met het hele leven. Een afwachting, een lange afwachting, een heerlijk mooi geschenk en dan mag je nog spelen met het geschenk ook nog. Dan kan je nog heel lang van genieten. Je kan eigenlijk beslissen wanneer je ze gaat plukken. Je kan ze plukken als ze groen zijn of nog helemaal niet volledig gegroeid zijn, die geen dikke vingers hebben. En toch, het zijn bijna allemaal rebelletjes. Elk ontwikkelen zijn eigen persoonlijkheid. En het is echt een hele afwachting. Een heel geschenk van daarmee te kunnen omgaan. En dat is echt mooi. Once I took it home, I left it standing in its pot for quite a while and then decided to find it a spot in the garden and found a very nice spot where you naturally would walk to and dug a hole and covered it, watered it and left it there, forgetting about it for quite some years actually, and then a little fruit would come up and I would be interested. I'd look at it and think that it had quite some potential. And with the potential came the idea of taking care of it, because it didn't rain much in California, so it probably needed water, even though the one next to it, the lemon tree next to it, didn't need much water and grew profusely. So I fed it, and this was like de l'amour, et l'arbre a commencé à pousser, et les citrons ont commencé à sortir des branches, des fleurs plutôt, et les tout petits citrons qui étaient presque parfaits, des petits citrons tout mignons, tout mignons, qui se ressemblaient tous l'un l'autre. Mais une fois qu'ils commençaient à grandir, les citrons, ils se développaient chacun de leur propre manière. Il y en avait un citron était très pointu, l'autre citron tout à fait ouvert, comme une pieuvre, comme un octopus plutôt. Un autre citron tournait dans tous les sens. Tous ces citrons qui pendant plusieurs saisons, on les attendait. Qui commençait par des petites perfections et puis qui terminait par des rébellions. C'était assez fascinant, c'est très très gai à observer. Et cette observation était même encore plus amusante parce que l'arbre, le citronnier juste à côté, qui était un citronnier tout à fait banal, avait
décidé de, je sais pas comment on appelle ça en français, de faire la cross-pollination. Et les citrons de l'arbre banal commençaient à ressembler à l'autre, au Buddha's Hand Lemon Tree. Et chaque citron, un peu plus ou un peu moins, même du côté du Buddha's Hand Lemon Tree, les citrons qui étaient de ce côté-là, c'est comme s'ils allaient éclater et commencer à pousser des doigts comme leurs voisins. Mais jamais, jamais, ils ont ressemblé à des Buddha's Hand Lemon. Donc tout ça, c'était très, très fascinant. We watch them grow and watch them develop and watch them rebel and go in their own way. One very tight, the other opening up, the other twirling, and these little tiny things that look so vulnerable could break off any time, develop into this majestic, odd, with very strong scents, lemons. Il est temps de rentrer, il est tard là. D'abord, il faut que tu arroses l'arbre, d'accord? Et puis, n'oublie pas de fermer la porte. Ferme la porte et rentre l'arrosoir, s'il te plaît. Dépêche-toi. Qu'est-ce que tu veux? Tu es tête de la ville, comment? Comme, comme, tu es tête. Je vous demande de bon water hier. Man, couille de nu. Tu es tête. En doe de deur achter de boel. Breng de tuin slang naar binnen. Goed doen.